Астана қаласының 20 жылдығына орай, шілде айының 16 мен 18 аралығында Тәуелсіздік сарайында халықаралық сәулетшілер конгресі өтеді. Конгресс отандық сәулет өнерін жаңа деңгейде жаңғырту үшін әртүрлі елдерден белгілі сәулетшілерді кәсіби пікірталас алаңына шақырады. Конгресс бағдарламасында халықаралық ғылыми-практикалық конференция, дөңгелек үстел, шетелдік танымал сәулетшілер дәрістері және шеберлік сабақтары. Сонымен қатар жас сәулетшілер мен студенттерге арналған стартап уикенд форматында өтетін байқау жоспарланған.